Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi tayyibin tahirin ve ala ashabihil muntecebin. Selamun aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Gel cemaat ma Zazon, wayun, birarun, delalun, erjayun, silom Humay şima ser ib. Derheq ina dêrzînê korona ma wazen yo melumat bi şima. Ina dêrzîn pîyorê mezhebun gore ruece batil nikena, ruece nişiknena. Ina dêrzîn ginena lîfun deston ir. Ay ra ma pîyorê wayun birarun ra wazen ina dêrzîn wa xwu rid. Ini yo tawsîyo, yo emir nîyo. O ê muhacirî, ê multecî, yanî hê kampon id cuyên, uca ca tung, o in vîrus lez ben vila, eger şima ina dêrzîn xwu rid se, şima vernîyê in mîkrob gên ve vilabîyayîşî vernî tira yena girotiş. O vera in weba, in pandemî yo mucadele dest pê bîyo. O eger şima dêrzîn xwu rid, hem şima in mucadeler, yanî bên destegîr, destek don in mucadele, hot bîn az şima heyat xwu muhafîze kên, heyat kê xwu, famîlê xwu muhafîze kên ve heyat şelik şima hê muhafîze kên, vera şelik, vera kî ve vera her kes şima mesulîyetê xwu unca. Wesselamu aleykum ve rahmetullah. Burhanettin Dağ, Şura Hamburg.